Jalan lingkungan Kampung Kepuh di Kecamatan Sukawangi butuh perbaikan. Kabupaten Bekasi Delta News TV ini ruas jalan lingkungan yang berlokasi di Kampung Kepuh RT 008 RW 05 Desa Sukaringin Kecamatan Sukawangi Kabupaten Bekasi Jawa Barat butuh perbaikan. Ruas jalan dengan panjang lebih kurang 350 meter dan lebar 2,5 meter tersebut kondisinya cukup memprihatinkan, selain sudah retak-retak ruas jalan tersebut juga berlubang. Warga sekitar berharap kepada pemerintah Kabupaten Bekasi khususnya dinas terkait agar secepatnya melakukan perbaikan, karena di ruas jalan tersebut kerap menjadi celakanya pengguna jalan. Dari Kecamatan Sukawangi, Madrawi Delta News TV melaporkan.